Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpeğim neden öksürüyor sorusuna yanıt vermeye çalışacağım. Şimdi en başta tabii ki öksürük vücudun tıpkı bizlerde olduğu gibi köpeklerde de vücudun gösterdiği bir reflekstir. Özellikle solunum yolunun blokajı veyahut da engellenen bir durum varsa, bir olgu varsa yani hava yolunun engellenmesi durumu varsa vücut bunu bir refleksle açmaya çalışır. Bu da öksürükle sonuçlanır. Yani öksürük vücudun reflektif bir reaksiyonudur. Şimdi köpeklerde de tıpkı bizlerde olduğu gibi biz de gün içerisinde birkaç defa işte sinüs akıntılarımız, çeşitli sekretler, yediğimiz yiyeceklerle bağlantılı, bazen basit latent enfeksiyonlara bağlı olarak bir takım geniz akıntılarımızı öksürerek veyahut da boğazımızı temizlemek hedefli öksürük refleksimizi kullanarak solunum yolumuzu rahatlatmak ve biriken eksudatları dışarıya atmak veyahut da yutmak hedefli olarak öksürüyoruz. Köpeklerde de gün içerisinde birkaç defa görebileceğiniz reflektif kökenli öksürükler dikkate alınacak şeyler değildir. Çünkü bunlar normal süreç içerisinde karşımıza çıkabilecek şeyler. Tamamen normal refleksler. Fakat eğer bu öksürükler inatçı karakterli ise, arka arkaya tekrarlanıyorsa ve bu tekrarlanmalar sonucunda özellikle dışarıya bir eksudat çıkışı varsa, kraşe dediğimiz bir balgam çıkışı varsa ve bu balgamın karakteri işte mukuslu, rengi sarı ya da yeşile yakın ya da kanlı gibi bir kurgu söz konusuysa öksürüğün sonucunda, refleksin sonucunda çıkan şey, tabii ki bu dikkate alınması ve hemen veteriner hekiminizle kontak kurmanızı gerektirecek bir neden. Şimdi öksürüğün problem olabildiğini düşündüğümüz yani bu inatçı öksürüklerin kökenlerinin ne olabileceği konusunda bir kurgu oluşturalım ve ben size bilgi vermeye çalışayım. Şimdi en başta tabii ki mekanik tıkanmalar. Aklımıza ilk gelecek şeyler öksürükte mekanik tıkanmalardır. Genellikle biliyorsunuz köpekler çok fazla şeyi parçalamayı, kemirmeyi severler. Bir takım sert objeler, bazen kemikler, yenme esnasında, yutulma esnasında solunum yolu veyahut da civarına veyahut da o bölgeye yakın noktalara batabiliyor ya da takılabiliyor. İşte bu takılmalarda tabii ki vücut bu tıkanıklığı gidermek hedefli olarak reflektif olarak öksürme refleksini köpeğinizde arka arkaya görebiliyorsunuz ve bu genellikle eğer batma ya da tıkanma şeklindeyse işte atıyorum bir tahta parçasının bir kıymığın batması veyahut da bir kemik parçasının batması ya da blokaj yani takılması söz konusuysa bu öksürük inatçı bir şekilde devam edecektir. Hatta çok fazla öksürmeye bağlı olarak hafif kanamalar ve kan çıkışıyla da karşı karşıya kalabilirsiniz ki bu durumda hemen veteriner hekiminizle kontağa geçmeniz ve mutlaka veteriner hekiminizin kontrolünde müdahale edilmesini gerektirir. Özellikle takılma, batma, tıkanma gibi solunum yolu yani sizin ulaşamayacağınız noktalarda olduğu takdirde. Bir diğer olgu da öksürükte şu olabilir. Özellikle küçük taneli kuru mamalarla beslenen köpekler, hızlı yemek yiyen köpeklerde de biliyorsunuz bazen köpek mama yerken çok hızlı yediği zaman havayla birlikte yiyor ve bu senkron tam olmadığı takdirde soluk borusuna mama kaçabiliyor ya da mama partikülü kaçabiliyor. Buna bağlı olarak da vücut o partikülü dışarıya atmak hedefli öksürük refleksini arka arkaya şekillendirebiliyor. Eğer bu hava yolunu tıkayan şey öksürük sonucunda dışarıya çıkıyorsa ya da birkaç öksürme sonucunda tekrar yemek borusuna dönüp yutulduysa zaten öksürük bir süre sonra kesilecektir. Ama devamlılığı söz konusuysa yine veteriner hekiminizle temasa geçmeniz gerekir. Bir diğer öksürüğün sebeplerinden biri de ırk yatkınlığı patolojileri. Şimdi ırk yatkınlığı patolojilerinde ilk aklımıza gelmesi gerekli olan şey küçük ırklar. Özellikle Pomeranian, Maltese gibi köpeklerde ya da Toy Poodle gibi köpeklerde çok sık gördüğümüz soluk borusu çökmeleri dediğimiz olguda genellikle genetik yatkınlığı olduğu için bu ırklarda çok fazla görülüyor. Soluk borusu çökmelerinde inatçı öksürüklerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu da tabii ki mutlaka veteriner hekimin yapacağı özellikle radyolojik muayenelerle ortaya konulan bir olgu. Eğer köpeğiniz küçük ırksa ve bu inatçı öksürükler
tekrar ediyorsa, özellikle de hareket ettiğinde ya da o bölge uyarıldığında, boyun bölgesi uyarıldığında artıyorsa bu soluk borusu çökmesi, trial collapse diye bilinen kurgunun olabilme ihtimalini mutlaka bir şüphe olarak düşünmelisiniz. Aynı zamanda basık suratlı ırklarda solunum yollarının aşırı dar olması ve genellikle basık suratlı ırkların işte French Bulldog gibi, İngiliz Bulldog gibi, Cavalier King Charles gibi, Pug gibi köpeklerde solunum yollarının dar olması ve genellikle de yumuşak damağın sarkması dediğimiz palatum molle sarkması ya da yumuşak damak sarkması dediğimiz kurgularda geniz etinin büyük ve uzun olmasına bağlı olarak da zaman zaman tekrar eden inatçı öksürüklerle karşılaşmak olasılık dahilinde. Aklımıza gelen diğer kurgulardan biri öksürüğe sebep olan kalple ilgili olabilecek, ilintili olabilecek problemler. Özellikle yaşlı köpeklerde, bazen de genç köpeklerde, birçok videomda bahsediyorum. Buna yatkın ırklar var, işte Doberman gibi, bunun haricinde Rottweiler gibi, Alman çoban köpeği gibi kalp yetmezliği olgularında şiddetli ve inatçı kuru öksürüklerle, özellikle böyle yankılanma sesiyle karakterize, patlama sesiyle karakterize öksürüklerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Çünkü kalp yetmezliklerinde kalp kası tam görevini göremediği, işlevini göremediği için, tam kasılamadığı için, solunum buna yetişemediğinden dolayı vücut refleks olarak öksürterek tekrar hem kalbi ritmeye sokmaya çalışır hem de solunum yolunu aktive etmeye çalışır. Buna bağlı olarak da kalp yetmezliklerinde de çok fazla öksürük görülür ve genellikle bu öksürükler gece dinlenme anında daha da yoğunlaşır. Bu da tipiktir. Eğer köpeğiniz yaşlıysa ya da DCM'e, kalp yetmezliğine yatkınlığı olan ırklardan biri olup da gençse bunu mutlaka dikkate almanız gerekir. Mutlaka etraflı bir kardiyolojik muayene yapılması, gerekirse Holter testi uygulanması özellikle önemlidir. Yine köpeklerde öksürüğe sebep olan diğer bir bulgu da alerjik sebeplerdir. Şimdi alerjik sebepler özellikle köpeğin dışarıda çime karşı, toza karşı, polene karşı tıpkı bizlerde olduğu gibi vücut reaksiyonu şeklinde olabilir ya da ev içerisinde de ev tozlarına ve akarlara, özellikle halı bulunan evlerde ya da kullanılan kimyasal maddelere karşı alerjik reaksiyonuna bağlı olarak öksürükle karşılaşmamız olasılık dahilinde. Bunu daha çok küçük ırklarda yoğun görürüz. Çünkü küçük ırklar yere yakın olduğu için alerjenlere, havada asılı kalan alerjenlere de daha fazla maruz kalırlar. Ki küçük ırklarda reverse sneezing diye bilinen ve geri hapşırma diye nitelendirilen bir olgu da zaman zaman göreceğiniz bir şeydir. Maalesef bunun net bir çaresi yoktur. Ancak mekanik müdahalelerle köpeğin bir burun deliğinin kapatılıp boyun bölgesinin sıvazlanmasıyla refleksin tekrar geri yutmaya çevrilmesiyle engellenebilecek, ancak mekanik olarak engellenebilecek ama küçük ırklarda özellikle reverse sneezing hayatı boyunca karşılaşabileceğiniz bir kurgu. Çünkü bu hayvancıklar alerjenlerin içerisinde geziyorlar ve sürekli bir geniz akıntısıyla karşı karşıya kalıyorlar. Yine arkadaşlar köpeklerde özellikle tıpkı bizlerde olduğu gibi bakteriyel kökenli hastalıklara bağlı olarak özellikle üst solunum yolu, bazen de alt solunum yollarını tutan laranjit, faranjit gibi, bazen pnömoniyle sonuçlanabilen, yani akciğere indiği ya da bronşlara kadar indiği bakteriyel kökenli enfeksiyonlara bağlı olarak da öksürükle karşılaşabiliriz. Ama tabii ki bu tip öksürüklerde, özellikle bakteriyel kökenli olanlarda birkaç bulgu daha beraberinde gelir. Birincisi balgam çıkartma çok yoğundur. Bunun yanı sıra balgam çıkartmanın haricinde, yani kreşe çıkartmanın haricinde vücut ısısı yükselebilir, köpekte halsizlik ve laterji gelişebilir. Örneğin bizim çok bulaşıcı olan, özellikle köpek parklarında birbirleriyle köpekler oyun oynarken çok bulaşabilen mikoplazma enfeksiyonları, özellikle ki bununla ilgili bir videomuz var. Korkunç bulaşıcı bir şey. Bu şekilde bakteriyel kökenli bir enfeksiyondur ve çok hızlı bir şekilde yayılır ve kuru öksürükler, bazen de balgamla karakterize öksürüklerle karakterize olabilen veyahut da kendini gösteren bir enfeksiyondur. Bunlar bakteriyel kökenli olanlar. Aynı zamanda diğer bir öksürüğe sebep olan şey de viral kökenli hastalıklardır. Viral kökenli hastalıklar genellikle biraz inatçı olurlar. Çok fazla
öksürük haricinde bir semptomla ilk etapta karşılaşmazsınız ama sekonder enfeksiyonlar yani bakteriyel enfeksiyonlar devreye girdiği takdirde kurgu komplike bir hal alabilir. Viral kökenli enfeksiyonlarda özellikle damlacık enfeksiyonu ve aerosol yolla çok çabuk bir şekilde bulaşabilir. Ve tabii bir diğer sebep de öksürüğe sebep olan bir başka neden de tümöral oluşumlardır. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Özellikle akciğer veyahut da yutak bölgesinde karşımıza çıkabilecek olan tümöral oluşumlar da öksürüğe sebebiyet verebilir. Zaten öksürük uzun süre ve inatçı bir şekilde devam ediyorsa veteriner hekiminiz mutlaka radyolojik bir muayene isteyecektir ve radyolojik muayene esnasında zaten bu tip bir durum söz konusuysa bunun tespitini yapacaktır. Yine özellikle köpeklerde öksürüğe sebebiyet verebilecek şeylerden biri de toksik ajanlardır. Özellikle asit kökenli şeylerin dumanlarının solunması veyahut da kimyasal kökenli gazların solunması sonucunda da toksik ajanların ya da yutulması sonucunda da toksik ajanların yarattığı etkiye bağlı olarak öksürükle karşı karşıya kalınabilir. O yüzden bu da dikkate alınması gereken şeylerden bir tanesi. Özellikle beslediğiniz köpeğiniz böyle endüstriyel ürünlerin üretildiği bir bölgedeyse, sanayi ortamındaysa öksürüğün kökeninde bunların yatabileceğini de ihmal etmemek gerekiyor. Bir diğer sebep de paraziter kökenli öksürükler. Yine parazitlerin sebep olduğu öksürükler de söz konusu olabiliyor. Özellikle göl kenarında yaşayan insanlar veyahut da göl gezilerine giden, dere gezintilerine giden insanların köpeklerinde yani köpekleriyle birlikte gittiklerinde göl ve dereden su içen köpeklerde ya da durgun sulardan sülük alabiliyorlar ve bu vakalar çoktur. Sülüğün özellikle köpeğin yutak bölgesine yerleşmesi ve oraya yapışıp yumuşak damağa emmeye başlaması inatçı öksürüklerle karakterize olabiliyor. Ancak bronkoskopiyle bakabiliyoruz veyahut da tespit edebiliyoruz. Mutlaka veteriner hekim muayenesi gerekiyor. Bu da karşılaşabileceğimiz şeylerden biri. Bunun haricinde de aşırı askarit enfestasyonu olan, aşırı bağırsak paraziti enfestasyonu olan köpeklerde parazitlerin mideye kadar gelmesi ve kusma esnasında soluk borusuna veyahut da o bölgelere takılması ya da bazı kıl kurtlarının akciğer üzerinde tutulum yapmasına bağlı olarak da inatçı öksürüklerle karşılaşabiliyoruz. Yani paraziter enfestasyonlar da inatçı öksürüklere sebebiyet verebiliyor. Son olarak da yine köpeklerde öksürüğe sebebiyet veren mantar enfeksiyonu kökenli enfeksiyonlar. Şimdi mantar enfeksiyonlarının bazıları akciğerde tutulum gösterebiliyor köpeklerde ve buna bağlı olarak şiddetli öksürükler, böyle geçmek bilmeyen, dinmek bilmeyen öksürüklerle karşı karşıya kalınabiliyor. Burada çok önemli bir nokta var. Mantar enfeksiyonlarının neden olduğu öksürükler genellikle tespiti güç olan öksürüklerdir ve o aşamaya gelene kadar ya da o bulunana kadar çok fazla tedavi yöntemi denenir ve genellikle sonuç alınamaz. Mantar enfeksiyonları kaynaklı öksürükler o yüzden iyi düşünülmesi ve mantar enfeksiyonu kulağımızın bir kenarında olması gerekiyor. Genellikle de bunun öncesinde köpeğin bu mantar enfeksiyonlarına bağlı öksürüğün öncesinde uzun süreli bir antibiyotik kullanımı olduysa köpeğin başka bir sebebe bağlı olarak biliyorsunuz uzun süreli antibiyotik kullanımları mantar enfeksiyonlarını tetikleyici etkisi vardır. Böyle bir geçmişi varsa aklımızın bir kenarında mantar enfeksiyonlarına bağlı bir öksürük olabileceğini de tutmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, öksürük söylediğim gibi birçok sebebe bağlı olarak oluşabilir köpeklerde ve bunu kesinlikle yabana atmamak gerekiyor. Gün içerisindeki ufak tefek öksürükler bizim gibi reflektif kökenli olabilir ama eğer köpeğiniz inatçı bir şekilde öksürüyor ve bu öksürüğün sonucunda da dışarıya bir kreşe atıyorsa, bir balgam atıyorsa ve bunun niteliği de görsel olarak hoşlanmayacağınız bir nitelikte ise mutlaka acil veteriner hekiminizle diyalog kurmanızı öneririm.